Hello, dawtmi hoinau nan dam cio ma? Atu hi Bawipa thawngin kan mah. Na dawt ti cu Singkavri Charles Pastor kha Bawipa nih a rak kan thlah piak cang i vanlawng corona tu hi dong ding ah kan kal lio si ko hi. Hihi minung 15 kan si kan tlawm ngai rih ko hi mino he Khrihfa upa he Sunday school he Khrihfa upa he kan zate kan si hi. Hi hmung hmung nih motor kan mong piak lio si. Hika hi Khrihfa upa nih a kan zohkhenh lio pi si ko hi. Atu hi lam cheu kan kal cang. Thlacam rak kan bawm ko u. Dam tein kan i kel khona ding caah ka lawm tuk tlawmpal ah kan thlah than te lai. Amen. Take a picture. Guys, so welcome home. Hi guys, we're here at the airport. Why is it? Waiting for our pastor. Waiting for our pastor. Oh. These are the signs that we made. We. Yeah. Not we. The church. We. Thank you, God. Thank nah. Thank God you are home. Your mom left? No more hosting here. People said, are you on Zoom? What are you doing? I'm probably not doing regular. Welcome. Good, good, good. Ka, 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 ka. Korea na ha. Chu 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 chu. Nihin kan dong i a pau khi ni lei. Kan bo lo na ka phan ni tu. Ama tu ni a kan ma ko. Pastor chu ma si ko. 2019 ah mi ka va tun hnawh mi si hi. Bang ka va tun hnawh tu ka lak atu kum nga bang rau atu Pathian nih kan thlacamnak a leh i tu hna bang kan sin a kan ter mi si. Amen. Lawm tuk Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Thak cam ta la. Mu. Thak cam ta la mu. Ha. Thak cam na si. Pa Bawipa kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Amen. Ka pa kum a chung thla kan cam i nangmah nih ka pa na kan phit lo i na kan theihpiak i nihin ni ah ka pa phi na kan leh cang caah na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa hi pin lei zong kan ton dingmi kan hman dingmi kan caan vialte hi ka pa nangmah nih kan theihpi nangmah nih kan kalpi zeihmanh kan hngalh lo kan ti khawh zeihmanh lo ka pa Khrihfabu ca le ka pa member caah hika kan siapa na kan thlahmi hi nangmah nih ka pa ṭha bik na hman lai caah ka pa cuticun kan Khrihfabu lawmhnak he ka kan hlai kan kan hlan cang lai caah Bawipa kan i lawm na min thiang si ko seh. Atu zong ka pa hika hin Bowling Green kan kal cang lai. Kan kalnak ah nangmah nih ka pa kan umpi ṭhan law dam tein khika kan phit i Khrihfabu he lunglawm tein caan a thar kan hman khawhnak hnga nangmah nih kan zaangfah ṭhan ko tiah thihnak ah tho ṭhan kan Bawipa Jesuh na min in lunglawm tein thla kan piak kan Pathian. Amen. Zacha. Ti kha tuzan le kan caan hmannak si ko seh. Ruang cu kan siapa he kan dawt a hau. Thaizing ah kip tu ah sate in caan hmang ding si ma. A zawt sual ah khan cu khe balo salai. Barong fak tuk na ka tong ke ria lo video cu. Kawlram khe zan ni thum chung rawl lo di lo in vanlawng chung tikah khan cu a ru ci kan thiam ko. Tikah mun pa mi pa zong hi ei thong ning si hin thei hnga maw? Thei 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 cang ko. Thang si. Ko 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 sak ba. Thang Bawipa nih Thang ko hi thang ko bi ko kha. Kan Khrihfabu si le ma zong he member ting si thai te an bi ni ko ai te si. Pathian a ṭha i tu an chim cio bantuk khan Chin mi cun na zum sasai lo i na pa to lak mi cu ti a khan tili cung i hnah chawl ai buan bantuk khan kan ta chung tawn i a tla taktak bal lai lo si tik hmanh a ti phun khan an ruat i sinain kan timi cu a ra lai mi cu zumhnak timi cu cu pei si cu ti a khan kei ti tawn nai ti nihin cu khakha tak lai timi si ko kan lawm ti vaya hika a si her nan sin ka ni khat cio ti ter cu van chim ko tam tuk ban ti cu caan hung hlah u Khrihfa pa kha mu ka thum ka thum ti hung hang cu ban hmang ko caan ka kan ta Khrihfa mi si salo cu ko cu sai ni ka chim lai cun hika bai ni kan siapa ni chim te lai mu. Si cun ka lawm tuk ka lawm tuk ti hi ka chim hmasa duhmi si. Atu Bawipa zong nih chim lengmang i kanmah le kanmah kan i tonnak kha cu a kum in kan chim set kum li kum nga dengmang si cang. Sinain US cozah lei hna nih approve an kan tuahnak kha cu kum hnih le cheu kan ti lai ti. 2020 December ni hnih ah khan approve an kan tuah i mah kha process si atu kan rat lai te June thla ni 14 ah khan anmah nih kum hnih le thla li an kan pek te tan kha dih i mah khan te tan assurance in khan kan rat tuah than i tu hi a thar in kan kan rat khawh na hi si. Cucaah cun Pathian nih nan thlacamnak kan thlacamnak kha kan theihpiak i tutan ah bantuk i a tak in kan vun hmuh kan vun ton tikah hin kan i lawm tuk hringhran. Pathian cu kan i lawm, kan Khrihfabu cu zong kan i lawm. I atu lamtlun zong ka chim pah lengmang i kan Khrihfabu te nih hin bantuk Pathian rian ṭuan ti ding rak kan sawm hlah u law US hi kan rak phak lo kho men. USA, USA in ka kir cang ke cu US hi ka ra ṭhan lai ti zong a ruat zong ka ruat ti lo, ka ruat ngam lo. Kum 2018 hrawng ah ka cun siang kai ṭhan ka ra kho te hnga maw tiah ka ti nain sinain ka ra kho lo. Mah hnu kha cun USA cu ka phak lo kho men cang khi ka ruah i sihmanhsehlaw kan Khrihfabu CCC kan Khrihfabu nih Pathian rian ṭuan ti ding in hitin a kan sawm tikah hin nanmah nan kanmah he kan i lawm deuh lai. Zeicahtiah Pathian rian hi sang deuh kau deuh in miphun tam deuh tein ṭuan ding i Pathian nih lam a kan hruai ti kan ruah i kan Khrihfabu tu hi an hmang hna ti ka ruah i kan Khrihfabu cung kaa lawmhnak cu hmun le ka i chim cawk lo si hmailei zong tam deuh te tlamtling in kan chim chin lengmang ko lai ti. Cucu pakhatnak kan Khrihfabu cu kaa lawmhnak a si. Cun a pahnihnak ah tutan zong hi US lei cu nan rian kha hi tam ngai i vacation hna lak i rat don timi hi a har ngaimi si mu. Sihmanhsehlaw a lak khomi vialte nan i lak i cun a lak kho lomi tukhun pa zong kha kan i chawn ko. Zinglei ra phak lo cu kan don kho ko lai nain zanlei na ra phak za kan don kho ti lai lo kan ti. Hi cu bantuk kha um kho cio nan cu mu. Hi atu kha timi zong hi zinglei phan ni law kan dong kho lai lo zanlei amah ca cun kan dong kho i kha bantuk hi nan thinlung chung tein pumpak chungkhar cio tein oh kan pa tawr a phak lai kan don lai ti i nan i timhlamhnak te kha ka van theih tikah hin Bawipa le bang kan sel ho sel cu rom kan ei tha kan ei ko ti la tlung ri kan ngei tuk cang ding ka si. Mah ben cu zan lei tha te kan i ton kho lo mi ka sia. Keimah ti ka tlau. Ka khur ma kha Bethlehem ah khan ra phak hlan te kan zo kan zo hmasa lai kan hmu ti hna le ah ti a tang le nu ko ra ka ti ma kha ka thil ka lak zo zo ke a tang kha ka tum cu mu a tang kha ve ka tum tikah ka lan kha a mi hoi lo chika chika te ban ka um zong kha ka tlai ko lai ni ka kan chot kho te lai ka ko har bang hu cun Information nih a ummi nu kha officer nu kha ka bawmhnak kha zaangfahnak tein na phone hi ka hlan ma Lily pa ka auh ta lai Bawipa ka auh ta lai ti amah nih khan ca Bawipa ngah lo ma ka ti Bawipa kha ka tuah phone ah ngah lo zei ruang na si hnga keimah ka phone tlawmpal te a chia ruang si lo cucu ka i chawn kho ṭhan mi kha tuzaan zong sunglawi taktak in buan hna nan ka ei pangpar hna caan an rak ṭialmi hrim kha a tam tuk i ti kan fale tete nih caan ah tampi nan rak ṭial i kha zong kha keimah ka tuanbia ka nun chuak ka ton bal lomi thil a si. Ka lawm tuk nan thi tuahmi Pathian nih aa chinchiah le Pathian thluachuah pek lai hmailei kan i dawt chinnak ca si lai ti zong kha ruahchannak ka ngei. Cun an bikin atu Reverend Chan Ning le nupi zong kannih cu kan nupa tein papa na nu tiah kan papa na nu tiah kan au lengmang hna kan kan dawt tuk. Kan nupa zong le kan thahmi kan thahtu si pa ko cu cu kan si ko nain ti. Hei kha bantuk i ṭhitumnak kan tuah piak tu zong si tikah khin kan thinlung chung tein kan upat peng hna, kan dawt peng hna. Hi tutan zong anmah zong bantuk an ṭha te hi an fale don ding ah an rak ra khomi hrimhrim zong hi na nu le pa chung hrimhrim zong ah hin lunglawmhnak tampi kan ngei, upatnak zong tampi kan pek hna timi ka vun chim ka duh. Cule Pa Thawng le nupi hi tlawmpal te kan i pehtlaihnak te ka vun chim ta ka duhmi cu keimah hi Laitlang ka khua hi Thang Aw an si cu mu. Thang Aw kan si. Ani a pu a pa le hi Thang Aw bawi an si kan ti lai cu. US ka ral kha Columbus kan i tong i a vai khua ka le ka um lai ti a fiang rih lo te. A lang pa in ka vun theihmi cu tu Kentucky ah lei Bowling Green ah lei ṭheo ve ti kha ka van theih te ka thinlung chung te cu oh Thang Aw bawipa he pe um ti ding in kan khua a kan hringsortu kan bawi he ka ka um ti ding mi cu a ṭha tuk ka te kan ha ka ngam tuk. Asinain vai nan Khrihfabu tu cu ka um rih lo e te ka ti. Ka ra phak cang ka tin ri ṭhial ka ti. An nu fa te mai le atu ka sin um rih lo si lo ma an um cang ka la. Mai ka su ka cu um rih lo si. Kan nu ka zul lio si. Tan te an si zong ka lo. Pa ko a do te dan ni khun ta. Si kan lawm tuk kan ti. Tuzaan ah ka phak te na dihlak cungah ka lawm tuk Bawipa nih thluachuahnak pe hna seh law hmai kan lawmhnak cu le ka zong he ning tein kan langhter na kan chim lengmang ko lai tuzaan cu a dang dang chim ding in lai ca kan ka si seh Bawipa nih thluachuah pe cio hna seh. Amen. Sim sim sim. A bochanmi hna, a sinah thlacammi hna, a kan leh keitu, a kan leh keitu kan biakmi Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Hi Bawipa ṭha tuk hringhran i siapa hi cung hi cu ka ai ki mi cang i ti tu tiang ra phan lo na rian ni te kan tuan ti ka zai kho peng si a cung ki lom ding ka rel ti lo mu. Tikah ka pastor pa Malaysia ka pastor pa cung tu hi an phan ni tu tiang khi ka va len ri lo mah rawhumnak kan tok kha phung ngai pa i phung bu te ka va biak i thaizing ma kan ra te ngai nan nan sia pa cu nan pastor pa cu delay te na si maw a ka ti. Ah zei ma sim cu kan thei lo te tuan deuh kha a lungre thei i a rak ka chawnh peng. A hnu deuh kha hmu ni kha a vun zoh ṭhan te khan khi Detroit phanh nu kha nai pathum kha nau chiah deuh lai ti khi si. Mah kha pastor pa kha ca ka kuat i ani kha mu ti lo ah a hnu khon kha mah boi boi ve ka chimh hna i an ka thlen piak lo ti kha ruai amah nih an thlen cia dih khi si. Ka hei lak te dum cu kan pastor pa hi Zeitluk in dah kanmah Khrihfabu nih hmanh tha ti caan kan pek kho lo lio ah a nupa tein nihin ni khat bantuk delay cu thaizing le minu sa kan ra lo lai nan rat ding vek si cun tuzan hi rau thlan kan cam pek la thaizing le ka jau man ah kan i herh ti na lai lo nan ra lom thla ko ke hi kan nu he kan i chawn i pa to pa kan i chawn kho ti lo a se cu siseh rai kan i tim zei khom si ma kan tla lai ti ka si. Lamhlapi Indiana lei ka tiang rammi cu an cungah ka ulawng kum pan hna i a kan dawt tuk timi kha ka hmu tiah ka lawm. Bawipa mithmai lawng te a si ko. I khatnak ah ka ka ran thei peng la. Pastor kan au lo zong hi Reverend Chan Ling hmanh au i bai ti ko kanmah hlan ah au timi kha ka chim lengmang ka si. A min cu nan zi dih cang lai Bawipa nih nihin ah kan pastor lawng si lo i for example kan chim lengmang mi pastor te nupa pahnih hrim zong Bawipa nih tonnak caan ṭha ka pek cang Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Bawipa ṭha tuk hringhran. Sau deuh chim ka duh ko ca kha amah tu hi kan pa to pa tu kha caan tam deuh ka vun pek te lai te top te chim thiam ve lo khi ca kha kan pawl te kha vun tam deuh te ko lai i tlamtlin deuh te kha thla zong kan cam piak selaw bia thiam bia tiang kha ka ka ti tiang kha kan ruah seh timi kha ka hi kan chairman pa nih request tuah pin ah khan keimah nih request ka tuah chi tam deuh khi ka ara khom nen ta chung tampi lunglawmnak nei ti bu te khan ka bia dong te tampi ka ro. Mah khan pe ko te. Caan ṭha kan petu kan Pathian thang ṭha ko seh. Amen. Hi Khrihfabu in nan lawmh tluk bak khin kanmah zong kan lawm. Le atu hi minung sinak cun tuzaan lei hi Indiana thaizing ruak vui dingmi ruak thlahnak program hna ah khan i tel ding zong kan nei. Nain a thimi cu a thimi nih vau ko hna seh ti kha a rak um le mah kha kan rinh pah i rinh pa nih ah tuzaan nan ra chung kha ka duh ko ti kanmah zong cu kan duh lo si lo nain kanmah private tein motor hi mong i va duh tuk va cang awk kan ṭha lo kanmah motor kan mong ka te lawng si tikah khan a leng le mong mi kan si lo lai sin kan hmu lo. Curuangah cun hi ka tu hi amah rian ka khai lakah hi si an bawi caan hin cu nan caan na thut hau tiah ka hrim ko la caan vialte ka thak i kanmah kan ruah ning hin cun pali le cheu kha phan la le ti hrawng kan pasarih hrawng cun kan kir kho la ti khi kan i ruah ve le tlawmpal ti cu Mah ka khan in van tlai ko zong ah khan kan tupa zong ah kan i pek cu kan sin ah kan patai zong ah hika cu nan ti ko na ti le. E tuzaan hi kai lawm taktak. Zeicahtiah cun Malay a ruah awk ka rak theih lo lio caan ah hin hi pa hmang hi Malay ah pastor in a rak ummi hi a si. Le luklak a kum in kan rak um i Pathian nih a zaangfah i hika lei hin kan chuahtak. Amah um lo hnu ah keimah kha kirmi ka si. I tucaan ah ruah pi hin kan kan fale pastor in nan van lak ve hna tikah hin kanmah innchungkhar nan kan lak ti tluk khin kanmah zong khan kan lung um ve. I kanmah kong he anmah kong he khan mah cu thla kan cam kan lungre thei. Mah cu ruah lo tiah kannih kha kan fale panga he kan hnu ni kum November ni 24 kha kan rak phan. Kan si. Le atu ah ruah lo pi amah vun thawh ding si tikah khan zei si zong hmanh ah ni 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 thum hnu i vun i tawnnak sa cun a phanh lio te kut vun tlaih hi a sunglawi ko. Cun anmah lawng kan si lo. Kanmah cu kan rak phanh cang caah khan anmah Khrihfabu kan cang cang le cu Khrihfabu lei in pastor he vun dawn kha an iang ai dang. Le anmah an tawn hnupi thaizing le vun tawn cu kan ti caah khan nin hrimhrim hi kan van in thawh chihmi si. Tuan lio kan rat a ṭhatnak cu Lilipi hi Malay kan i ṭhen cang le kan i hmuh lonak sau cang. Tar kan nei chun te si. Mah kha zei si hmanh ah ka le cun ka chung hi kan pi sinah khan sau nang te caan kan hmang ve le mah kha kha ka lung a tling ngaingai. Tuzaan caan ah hin Khrihfabu nan cawlcangh ning, nan thinlung ka zoh tikah hin tampi nan cungah kai lawm. I atu kha hi pa nih a saupi chim a hmang a ti le mah khan a chim pawl cu a saupi chim a hmang van ti bak ah khan paw lei ah khan paw vun tong paw lei pawl kha sanda piah na dim vat um. E asinain keimah cu a saupi zong a thiam lo. Keimah hi ka tung dih hoi caan si lo le. Ka tung ning te khan si lo in tawi te kha ka vun chim lai i hmailei tu ah saupi chim khawhnak kha thla kan cam te lai. Ka lung ah rami cu Pathian bia pakhat pahnih te rami lawng kha Phungthluk bia 13 hleihnihnak Ruahchannak cu a ni khua a rauhter tikah khan rauhter a si tikah hin lung a fak te. Kan i ruahchanmi a lung a sa a ni a van sau deuh ahcun lungre thei kha lung a fak ti. Sihmanhsehlaw saduhthahmi cu a tlin tikah hin nunnak thingkung a si. Hallelujah. Nihin ni caan ah hi Khrihfabu caah kan lung saduhthah Bawipa nih tlintermi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu kan nunnak ca bik i kan herh bikmi vawlei kan nun chungah hmuh lomi Pathian cu hmuhmi a rianṭuantu hna sin i kan nunnak hrampi atu hi a chuak cang le nunnak ai thawk taktak cang. Hallelujah. Khakha mah belte kan nunnak ah rami cu Salm 127 nak te pakhatnak te kha ka rung rel ṭhan lai. Bible lawng te si ko lai. Hrilhfiah phun kha ka tuah lai lo. Bawipa nih inn cu a sak lo ahcun a satu hna rianṭuannak cu santlai lo a si. Bawipa nih khua kha a ven lo ahcun a vengtu hna hngilh lo in an umnak cu santlai lo a si. Hallelujah. Curuangah cun hin ni caan ah hin hi Khrihfabu kan timi hi Pathian a takpum zong si, Pathian inn zong si. Hi sang dang ding ah hin Reverend Ni Lian innchungkhar nih zeihmanh a sa kho lai lo. Khrihfa upa nih an sa kho lai lo. Hihi a satu taktak Bawipa kha. Cun amah zong nih veng kho fawn lai lo. Tu minung sinak cu a ra la la kan veng la la. Ti nan na ruah sual kho tampi hi sanain Thiang Thlarau Jesuh kan Pathian lawnglawng si. Hallelujah. Cun Thiang Thlarau Pathian nih inn a ven i inn a sak i a si ahcun zeihmanh kha thinphan um lo. Salm 23 nak ah Bawipa cu tuukhal bantuk a kan vengtu si. Hallelujah. Nihin minung sinak le ahcun kan tuukhal si la kan khal la zeitin kan lungtling la ti kan ruah hoi sual ahcun annih cu Thiang Thlarau tuukhal nih a khalmi cawmtu lawng khi an si. Cawmtu hmanh ahcun anmah hmang in a cawmtu amah Pathian thotho si. Hallelujah. Minung le kap a si lo. Mah belte chim ka lung a ummi cu aho cio paoh kan si minung kan phung ah hin saram cu an tawn ka hin an i seh ti si. Asinain an can daw tuk nan chim kho. Minung cu kan tawn ka hin kan daw. Tlawmpal van ram le van ram te hlat hlat deuh hi mah khan mit hna khi ning ca lo hmur hna kha van cei pah hi um hmang ti si le sinain Thiang Thlarau a umpi mi hna cu ti si lo kum a liam le thum chin lengmang hallelujah minung sinak kha kan i a kal ta cang mi kan si Thiang Thlarau vawlei mi kan si lo vancung ram mi kan si Thiang Thlarau nih kan nun ah rian ṭuan cio selaw nihin a tang rihmi nufa hna ca zongah thla kan cam la. Tu ah hin lawm le chim ṭi ding kan si. Keimah lawng zong a si lai lo. Curuangah cun voi khat cam khan ti le rawl ca tiang lawng kha kan cam chih ko la. Mu le a zei si hmanh ah kai lawm taktak nihin hi Pathian nih kan saduhthah a tlinter ni si. Nunnak taktak kan nung cang. Hallelujah. Amen. Ai le zongah. Curuang cun minung kan tlawm kan tam ti khi an ti lo. Dr. Johnson nih Laitlang a sibawi, siangbawi a hnu bik pa nih khan Van Bik Memorial Baptist Church timi kan van dir i inn 14 kan si. Ca ka kuat lio ah a rak timi cu ka fa inn 14 kan si ti ruangah thanau phun um la ci. Minung hi an ṭhawn hi an ngaihchiah tam ruang a si lo, an rum ruang a si lo, an fim ruang a si lo. Jesuh ruang lawnglawng a si. Curuang ti Jesuh he nan si inn 14 khin nan tam tuk cang ka ti. Jesuh he kan si paohpaoh cu a duh ahcun thaizing kip tu ah a manter khotu kan Pathian si ko. A duh ahcun hi ni cang santlai lo te kan timi hi khuaruahhar thil lianngan bik ah Bethlehem khuamei te a simi kha khualian bik ah ser khotu kan Pathian si. Hallelujah. Cucaah zei si zong hmanh ah hin amah nih zeitin nan kan ti te hnga timi i bawh phun in um loin pastor pa he a ra le anih lengmang cu hika kan i um cangmi kan si caah khan zeitin kan dirkamh la zeitin kan ti la timi lei kha Khrihfabu lei kan rian nganpi kha kan i philh sual a si. Amah ti a kan ti ni pe cu kan ti ni pe cu ti si cun atu hna le bang hi ke cu ka ra le kai lak lo ngai cu. Zeicahtiah cun Kawlram i duh tawk in kai chawkmi kha i chawk a ṭha ti lo. Duh tawk in len ka cak ngai tawnmi kha Ka leng hna la kan ti la appointment la ti ding khan. Kan von chawnh hna kan ti bak ah khan atu pe ki cu ti sala. Kha kan member he khan kan rem ti lo. Khi ka le an ka uar mi khi ka le cu fuan tak lawng te. Cu lawng cu tuan lo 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 ṭha ma. Fawi ka chawnh hna la ti le a ṭha lo. Ka chawn hna la ti a ṭha lo. Ti au maw ka thiam lo. Ca cun atu hna le bang cu amah cu amah lawng si fawn le a cheu khat nih mah cu cu an ti si phun nubu pawl khan an lak lo mah kha i lak lo i lak lo ti amah zong um na theih lo um kho ngai cu ruangah cun Thiang Thlarau sawm bu tein kan ka kan hlan ahcun chungkhar unau ṭafar thinlung in pakhat le pakhat aho chambaunak dah keimah nih ka dirhkamh khawh la timi i mah lawng kan sin mah le kap zong in kan Khrihfabu chungah cutin a ṭha deuh maw timi lawng kha a ti khawhmi si. Cutin ti usih tiah direct in ti awkah a har ngaingai la. Cun nanmah zong nih a phak kami kha cutin kan ti lo nan ti ve sual ahcun mah kha ping le pang ah ai chuah kho i cuka hi cun nunzia thiam cu Thiang Thlarau lawng si. Cucaah cun Korin kuat hnihnak pathum hleisarih ah khan Thiang Thlarau umnak ah zalonnak um. Hallelujah. Cui Thiang Thlarau lawng lawng kha hmunhma rak pe u law Thiang Thlarau lawng lawng hi kan tu khal a si kha nan i fian ko si ahcun nihin ni caan ah hin hi thil vialte hi khuaruahhar taktak mi vialte hmuh awk tlak in Bawipa nih a kan phau tak te ko la ti kha kan nunnak a um i tu caan ah kan tuukhal taktak cu Jesuh si philh hlah usih. Jesuh thinlung tein a rami kan pa tawn cungah zeidah kan bawmh khawh la timi thlacamnak he lawng si lo bia le ka te zong in a zei paohpaoh zong in mah kha kan dirkamh dingmi cun amah le kam zong in cutin kan ti ca ṭha maw timi kha amah le kam um ve lai. Cuahcun Pathian Thiang Thlarau nih a kan hruai ning tang ah khan kan dihlak in kar kan kan kawh ahcun kan ṭhang ko lai ti te kha chim ka duhmi si lo. A cathiang tawi suahpi kan thiam chung hlah ko seh. Kha sia cun a dang kan um ti lo si cun zaangfah tein kan ṭial si. Thangṭhat tlak Pathian, sunparnak pek tlak Pathian, kan dihlak in sunparnak voithum, hallelujah voithum kan vun ti hna la le mah cu thla kan cam lai, mah khan a donghnak tirawl ca zong khan nan cam si lai. Cun amah le a kaltakmi innchungkhar ca zong thla nan cam lai. Keimah tu ah khan thluachuah peknak kha keimah ka donghter te la mu. Ka kan dihlak in man sala hallelujah. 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 Kan nunnak zeizong vialte Na fale nih Bawipa Hallelujah ka bak an i lawm tong hringhran Bawipa. Hi Bawipa tu kal ṭha Bawipa kan kan Hi Bawipa vawlei cungah Bawipa kan chung kan.